sobat mancing semua, salam jumpa, salam sehat selalu, salam sejahtera. Semoga kita semua dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa, serta dilancarkan rezekinya, mudahkan segala urusannya. Oke sobat mancing semua, masih di tempat yang sama, di spot yang sama, di Taman Pancing ya guys. Tapi kali ini kita agak sedikit bergeser ke sebelah utara ya guys. Tepatnya di depan Kubu Mawar. Oke guys, tidak perlu berlama-lama lagi, kita simak videonya. Tapi sebelum kita simak, mari support channel ini agar channel ini bisa lebih berkembang dan memberikan konten-konten terbaru, bermanfaat dan menghibur, dengan cara mengklik like, share, dan subscribe, serta bunyikan juga loncengnya guys, agar nanti kalian bisa mendapatkan video-video terbaru dari Wayan Sumarjaya. Oke, kita lanjut simak videonya. Berlalu 20 menit guys. Oke, kita tunggu. Ada strike guys, ternyata strike pertama ya nih guys ya. Oke, kita lihat apakah layak untuk dikonsumsi guys. Sepertinya layak nih guys. Ini strike pertama ya guys ya. Oke guys, mantap ya guys ya. Kita lanjut guys. Strike kedua guys. Udah tadi kira-kira 15 menit ya guys dari strike pertama guys. Oke guys, masih layak konsumsi, mantap guys. Kita lanjut, mantap. Sangka guys, ternyata ada ikannya guys. Lumayan besarnya nih guys. Lagi guys, strike besar guys, lumayan guys.
guys, kita lanjut guys. Masih ngasuh dulu ikannya nih kayaknya nih guys. Kita tunggu ya guys ya, strike berikutnya. Oke guys, kita tunggu. Tetap semangat guys. Akhirnya ada yang naik guys setelah jeda hampir 1 jam nih guys. Oke, lumayan guys, kita lanjut. Guys, rupanya ikannya sudah mulai bosan nih guys, atau udah pada kabur. Oke guys, untuk hari ini kita cukupkan dulu sampai di sini ya guys. Kita sambung lagi dengan video-video spot-spot baru tetap di Wayan Sumagaya. Dan jangan lupa dukungannya, like, share, dan subscribe. Oke guys, terima kasih. Salam Rahayu. Salam Joran Melengkung.